Mga idol, meron naman tayo na hinanda dito na konting kainan na naman to. Ito idol. Yan, naman loob ng baboy. Yan o. Yan mga idol o. Yan. So let's go, kain na tayo. Kain natin ito mga idol. Ito masarap to eh. Yan idol o. May suka muna. Yawa idol. Idol o. Sarap para sa bagong talaga idol. Ito pa idol oh. Walang pait ah. Yan idol oh. Apa idol? Maltong. Up. Grabe. Madubuton. Bagong lang ang tapat nito. Grabe. Ayan idol, igopang pa natin sabaw. Grabe. Ayan idol, maraming pa idol oh. Lutong. Thank you, the bliss.